Tia el ongedei el klebesei er a third special session er a House of Delegates er a 11 Olbiil er a Kelulau a mla mokedong el mo er a order. Olengit a rebek el chad me bo el chad me a kedeb el nglunguchel a uchei er a domuchel er a order of business er a tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Tia. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Ngar tiang. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ngar er ngii a quorum. Sei kid a ngar er ngii a quorum e a delegate er a beluu er a Ngeaur a olengit el excuse a lekong mo er a beluu er a Ngeaur er chelecha el sils el oltak er a Padre, mo diak el sebechel el mei me a dirrek el klukuk. Definitely mo diak el obengked el consider tia el budget er a second me a possibly third reading. E kmal mereng a sulir a rebek el chad, kede 15 el ngar tiang. E kumes a calendar e ng diak el sal, ng kora tekib el light me kede mo sebeched el mereched el pass er ngii, e ngar er ngii a mla bebil er kemiu, ngar er ngii a dirrek el betok el assignment er kid el sebeched el mo kuk meruul er a afternoon me ng kom tekib e kodeb a miscellaneous er kemiu e Ongidobel. Floor Leader, me ng ua ulaol e sola bo mekrael er a urerel er a tutau. Oi. Me soal el Speaker, ultutelel el mer kau me a Vice Speaker, betok el klou el chad er kid, Delegate Arurang er a klou el beluu er a Ngiwal. Me a Madam Delegate Kanai er a beluu er a Irrai, Speaker, me a rebek el chad el rokui, ultutelel el mer a rebek el chad el rokui. E kede mo er sel calendar er kid, omes er a calendar er kid, e mo er sel item 4 er a A. E kom omes e ng ngar er ngii kid el three el journals el ngar er a eungel sei kid el ikel last el session er kid e kede mle defer action er ngii, e omdasu a sei me a rebek el chad el bo lsebechir el chemuiu. Speaker, me ng ngar er a urered el for adoption me ng ak mo make a motion me kede adopt er a first day journal er a third regular session. Sei kid a motion el mla er sel journal, mla seconded. Tirke el kongei me de adopt er ngii el dmu oi. Omtok. Tia el mla Floor Leader. Tirke el move me de adopt er a 15th day journal er a third regular session. Tirke el mla seconded sel motion el mla er sel journal, tirke el kongei me bo el uaisei el dmu oi. Omtok. Tia el mla Floor Leader. Ulebongel el Speaker, me ak dirrek el move me de adopt er a 23rd day journal er a third regular session. Sei kid a motion el mla er sel last el for adoption, mla seconded, tirke el kongei me de adopt el dmu oi. Omtok. Tia el mla Floor Leader. Oi, sel item 4B, Speaker, ng ngar er ngii a chimo el ngar er a eungel sei kid, me ak mo make a motion me kede defer action er kid el kirel sei kid el fifth day journal er a second special session. Sei kid a motion el mla seconded, tirke el kongei me le so defer el dmu oi. Omtok. Mla so defer e Floor Leader. El mo er a urered el mo er sel item 5, ng ngar er ngii a teblo el communication er a President el mer kid e Speaker. Me a kot a communication number 54, a the introduction er tia kid el land registration bill. Sel debo er a first reading, e kede mo er a chad a mo mesang, e sel ongerung a 55 a number el communication er a President el mer kid el kirel sel presidential directive, President number 2148, sel mo establish er sel 27th Independence Day Committee, sel coming October 21st. E kid a mo er sel departmental communication, item 6, me ng ngar er ngii a Number 13, communication er a Ministry of State, er a Ministry of State el mer kid el kirel sel PIDF, sel Pacific Island Development Forum. Me le mo sel item 7, ng ngar er ngii a teblo el communication er a state government el mer kid. Me a kot el communication a mer kid el 18 a number er ngii a mla er a klou el beluu er a Ngatpang, Governor Miss Francisca Otong, el kirel sel concern er ngii el kirel sel 10% reduction er aika el state block grant. E a sa communication, state communication 19 a di copy er a sel resolution er a Ngerchelong 20-10 el kirel a mlo dibus er a delongeled el Ngerchelong. Item 8 e ng ngar er ngii a Senate communication el mer kid el kldei me a kot el communication er a Senate el mer kid el 72 number er ngii a kirel sel Senate Resolution number 11-36. Tia di confirmation er a sel appointment er a President el kirel a Doctor Dale Siggins el mo serve er a, mo Minister er a Education er a beluu er a Belau. Dirrek el communication 73 from Senate, a dirrek el single resolution er a Senate el kirel a confirmation er a Ilana Seid el mo permanent representative, ambassador er a beluu er a Belau. Ulebongel el communication er a Senate el mer kid el 74 number er ngii a dirrek el kirel a single resolution er a Senate el confirm er a Miss Noah Saraimul el mo serve el mo chedal a Foreign Investment Board el klsel a 3 years. E melemolem a urered el mo er sel item 9, e Speaker, me ng ngar er ngii a chimo el standing committee report under sel item. Me ak move me de adopt er sel standing committee report number 28, e tiang a kirel a House Bill number 11-34-3. Sei kid a motion e mla seconded el bo dolai er tia el standing committee report number 28, tiang a tekoi el kirel a iosang er a beluu er a Belau. Me a uchei er a dekor a discussion e ak kildaulau el mo er a chairman er a Ways and Means Committee, a tangakl el delegate er a beluu er a Oreor el beskid a overview er tia el report. Delegate Mengkur. Sei kmal sulang a tia el Speaker, e ungil tutau el mo er kau. Tutau el mo er a Vice Speaker me a Floor Leader er kid, e ungil tutau el mo er a betok el chad er kid er a delegate er a Ngiwal. Ungil tutau el mo er a bek el chad el rokui. Speaker, ak mo omuchel el okiu a mereng a sulir a bek el committee members el mlo sebechir over the weekend e kede dmak e sign er tia el committee report er kid me, with that said, e bo kumuchel a report er kid. Me Speaker, a committee er a Ways and Means el bem refer er a bill, House Bill number 11-34-3, el entitled the Bill for an Act, tia sel budget er a fiscal year 2022, kirel a authorization er a ngar er a 89,294,000, e di tia sel di mo appropriate er a amount el 82,588,000 el mo er a National Treasury el kirel a general operations er kid, special revenue, dirrek el kirel a debt services er a budget er a Republic er a fiscal year 2022. Me a bebil er a omesodel. Ng okiu tiang e a committee er a Speaker a mo report er a ouchais el uasei, se er a July 12 er a 2021, e a budget a mle transmit er ngii el mei er a Olbiil er a Kelulau. Mle transmit er ngii el mei er a House of Delegates, e dirrek el mo er a Senate er a di osisiu el taem, a President, Honorable President Whipps. Me sei kid a July 23 a House a mle ngiluu a first reading, tia el 11-34-3. E mle passing a first reading, e ke mle assign er ngii sei kid el mei er a Ways and Means er a sei kid el osisiu el sils. Sel mo llechul a moktek er tia el bill a authorize er sei kid el fund el bla de rullii el kirel a fiscal year el mo omuchel er chelecha el October 1st. Ng dirrek el mo amend er a moktek er tia el budget er kid a dirrek el ngar er ngii a amendment er ngii el mo er a Palau Civil Service Plan, sei kid el me aike el operation plan er tir, e dirrek el increase er a retirement age, me aike el benefits el mo over a sel 10-year period, Speaker. A committee er kau a mlo ungil, e ng ua ta e a temel, Speaker, e kmal thoroughly review tia el presidential letter el ulebengkel ngka el budget el mei. El ulebengkel a transmit, sel transmit el er a president el ulebengkel tia el cherrengelel a budget. Dirrek el obengkel sei me a ikel history me a beliefs er a president el ngii a mle propose a budget. E kede medengei el kmo se tia el budget el mle propose er ngii a president a kmal balance government expenditures a kmal bleketakl el obengkel a ikel anticipated revenues. E dirrek el kmal soad el otengii a president e Speaker el kirel sel conservative effort el ngii a mle put el kirel a restraint er a budgeting er chelecha el 2021. Me a belkul a sel a ikel action er a president me a Minister of Finance, it is fiscally prudent and responsive el kirel a needs, e dirrek el mindful el kirel tia el tekoi er a pandemic er a COVID-19 el ngar er a beluu er a Belau er chelecha el taem, Speaker. A committee er kau a commend er a president el kirel a ikakid el diligent me a financial discipline me a sound policies el ngii a dilubech el obengkel el administration, e support e dirrek el continue efforts el kirel a community, e keep a economy er kid el ngar tia kid el recovery mode el melemolem el mo er tia el budget er a 2022. Speaker, me a fiscal year 2021 Budget Act, e kid er a 11 Olbiil a mle medengei el uase, kede mle recognize, e medengei el uase a government a kirel el mo face a reality el kirel a economic situation e kid er a tia el tekoi er a pandemic. Me a techellel a ikel budget cuts el kid a mle milsaod er sei a kot el mo meruul a budget er kid a 2021. Me a president a kmal mlo ungil el propose a ikakid el levels. Tia el 11 Olbiil er a Kelulau, Speaker, a mle enact er a fiscal year 2021 el Budget Act. El funding el president a mlo propose er a same level. A mle base understanding er kid er a government el obengkel a implementing spending control measures, e a budget cuts er a upcoming fiscal year er a kirel a local revenue a continue remain low. Dirrek osisiu a teleteled er a last year me a tia el expenditure er kid el mera el mei. Me a committee er kau a mle review er a 2022, FY 2020 funds availability analysis, e dirrek me a summary er a actual and projected revenues. Aikakid el, with local revenues el projected el ngar er eou er a 50 million, Speaker, er a 2022. Me a another fiscal year, a committee er kau a report er a ikel necessary cuts. E kid a medengei el uase ikel necessary cuts, a president a di mle ngii el take action. E a third quarter report er kid a kmal ochotii se kid necessary cuts el ngii a milsaod er ngii el uase kede di mle remurt er a ngar er a 60% er a overall budgeting er a fiscal 2021. Me sel 2022 el budget er a year, tia el following year el mera el mei, a mo decrease in reliance to the external financing. E kid a continue el ngar er a negative economic impact. Sei kid, Speaker, a kmal soad el mengeteklii el mo er a comparison er aikakid el teblo el budgeting er a. Me a committee er kau a dirrek el praise er a president e ikel acknowledgement er ngii el kirel a fiscal year budget act. Me aikakid el osiik a ikel techall el reduce a expenditure me a ability to authorize and appropriate a betok el government allocations el ngar er sei kid el existing level. Se er a appropriation, education me a mla er ngii a ikel kuk line item er a tekoi er a education a di millemolem. E a chelsel a Ministry of Education a ngar er ngii a ikel kuk mle ngar er ngii a cut me a ikel di lullemolem el programs me a tekoi er a food programs a ikel di millemolem. Me ng sebechel continue a education el melemolem e ngii a diak a metemall er ngii. Kede dirrek el mle provide a total expenditure cut, sel authorization er a operations er a rak, bekord el ngar er a 12%, Speaker. Sei kid sel savings el president me a minister a milsaod er ngii el uasei. Aika kid el strenuous expenditure, dekora maintain, e ng kid a mle save el ngar er a 12%, sei kid. Sel dosaod er ngii el decrease, e kede mesaod er ngii el savings, sei kid el dimlak di tir el udoud. E dirrek el ngokiu sei kid el bleketakl el ureor er a conservative effort. E kid a mle ko se tia el economy er kid el base a tourism industry. A kede mle ngar er ngii a bla delus el tekoi er a ua airport, ua PPF, me a kombalii a mle stop. Ng di dirrek el president er chelecha el rak a kuk mo tobedii a budget el el appropriate er a 90% er a total amount el sel de authorize er ngii. Me se mo dekiei a Speaker e kid el savings er kid me a telengtengil a ureor er a President el okiu tia kid el appropriation me a authorization e ng sebeched el kmo uasei te mle provide over 18% el decrease er a total amount el appropriate er a 2021. Me sel compare a ika kid el udoud er a 2021 me chelechang, e mo dekiei sel savings me a ikel tekoi er a budget cuts me a, e kid a mo realize e se kid el bekord el ngelakl er a 18% er ngike kid el budgeting, Speaker. Me ng diak di domes er ngii el comparative el mesaod a variance sel domes er ngike el udoud el uasei 2021 me a 2022 a ua ngelakl a kakerous er ngii. Kede dirrek el mo mesaod a ikel measures el President a mle take action me a consideration er ngii el kirel a rokui el teletelel a orretel a government, e se kid a mo realize e se kid a 18%. Ng di ngar er a committee er kau a mlo observe me a ika kid el tekoi er a appropriations e maintain a ikel pre-existing level. E dirrek el ngar er ngii a ikel bla el note a committee er kau er a tekoi er a budget cuts el me a babilngel a President el uasei ng dirrek el sebeched el ngar er ngii a techall e kede mo supplement a ikel okiu a ikel grants me a lechub e ng other sources e kid a mo osiik a lsekum ng mo er ngii a ngesengesel er a real time. Sei a kmal ngar er a babilngel a President e Speaker el mei el uasei kede olengesonges a udoud e ng di ng sebeched el diak el stop er a techall el uasei a bo ngar er ngii a techellel a ikel department me a lechub e kede mo osiik a grant, ngar er a ngklel el mo supplement a budget er kid e sel window a mla dirk mo. Dirrek el ngar er ngii sei kid el kuk klisichel a President el ngar er a appropriation el reprogram a budget er ngii, Speaker. Me kede understand el uasei a lsekum ng ngar er ngii a mo ngesengesel a ngii di el tekoi er a budgeting er a lead base er tia el 10% el reduction President a mla propose er ngii. Ng di within er tia kid el klisichel a President e ng sebechel el reprogram a budget er ngii el kuk allocate a ikel udoud el mo er a ikel immediate el ngesengesel a budget within er a executive branch, Speaker. Ng okiu sei kid e dirrek el tia el transmittal letter er a President a mle highlight er sel 15 million. E tia el total amount el appropriated within the anticipated shortfall er a ika to come from the final tranche of the recent loan, kid a mesaod er sel rises loan er kid er a ADB Bank. Sel 50 million a dirrek el bla appropriate er ngii el obengkel ngka kid el ngar er a budget er kid, Speaker. Ng di se dirrek el ngar er ngii sel babilngel el mesaod er sel tax reform bill, kmo uasei ng dirrek el se mo ngosukid el mo sebeched el nguu sel loan me a lechub e de realize er ngii. Sei kid a kmal mle meketakl el ngar er a babilngel a Speaker, a President, Speaker. Me ng as noted, e having, kede mla examine er tia el proposed budget er a President me a ikel rokui el documents el relevant. E a committee er kau a uasei ng kmal, it finds it frugal, fair e balance tia el cherrengelel a budget. Though the carefully review e me a consideration er aika kid, e a committee er kau a ngar er ngii a proposed changes el mo er tia el 11-34-3, el dirrek el ensure a optimal balancing of needs er a Republic me a available resources. Sei kid e Speaker a kuk ngar er ngii sel kuk uldesuel a committee er kau el uasei ng kmal balance e prudent a budget er a President, e ng di ng kuk ngar er ngii aika kid el kuk sebechel a House me a committee er kau el mo dars el mo balance er sei kid el need er a Republic me a beluu, me sei kid el kuk, me a ikel available resources el remurt er a chelsel a beluu el tia kid el budget act. Sei kid e Speaker, me kede mo omuchel er sel kot el lomelodech er ngii, me sel number 1 er a section 6, kid a mo sel block grant. Me kede mlo careful el assess a ikel tekoi er a state, a ikel bek el 16 state. E kede medengei el uasei ng ngar er ngii a loss er a national government a reflected er a ikel state government el di actually reflected er a everyone er a chelsel a beluu er a Belau. Me sel assessment er a needs er a state, increased cost and resource demands, and the revenue of the Pristine Paradise, sel PPEF er kid el dimlak de realize er ngii er tia el merek el rak me a year before. Ng okiu tia kid el tekoi er a pandemic, e a committee a recommend the appropriation er a sel blal authorize er ngii a President, e recommend er sei el di osisiu el authorization el mo er a appropriation. Me a committee er kau a medengei el uasei, kid a diak de realize er a tekoi er a PPF as a national government. Di sei klisichel a government, a national government el collect a tax, tekoi er a income tax, me a tekoi er a alcohol, me a ngerang. Aike kid a PPF a ngar er ngii sel kuk allocation er ngii el mo er aika el state. Sei a diak el realize er ngii a national government, therefore a state a mla di klilus er sei. Kede medengei el uasei, a pre-pandemic days a kid a mesa sel thriving economy, Speaker. Ng di ngar er ngii a ikel kuk direct el hit el mo er a state, el kid a diak de realize a national government, a tekoi er a tourism, sel lemei kede mo er a airport e pay er a PPF, e merael el mei er a state, e kora ikel allocation er a tourist el areas, el activity areas, aike kid el bo er ngii, e a state a mle dimlak a realize aike kid el local, dua se state local revenues. Me aike me ng dirrek el impact er tia kid me a uchul me kede omdasu er tia kid el chelengelel a block grant el uasei le maintain, e sel maintain, ng di lak aike kid el other resources, e ng dirrek el ngar er a status quo, or maybe less than sel status quo er a anticipated er a bek el state er a yearly program. Sel ongerung a committee er kau a dirrek el recommend er a sei kid el additional three sections. E tiang a bla de, aike el three sections, sel total er ngii a 90,000, aike el three el fuel line el mo er aike el three el states. E sel do, mo er aike el three el states, e ng ngar er ngii a Ngcheangel, me a Ngeaur, me sel Peleliu Marine Transportation Authority. Aika a bla de authorize er a previous year, el all time e ng diak. Me kede medengei el uasei a total loss er aika el state, Speaker, a mengubet, a President a propose sel 10%, e tia el mengubet el kuk klungel a cheluch, e mla mesa a cheluch, e ng more detrimental aika el impact er aika kid el cuts me a losses el mo er a state government, not realizing er aika kid el lifeline er a bilas el mo er aika el three el outlying states. Sei kid me a uchul me a committee er kau a recommend el uasei me de lmuut el reinstate aika. Dirrek along the same line, Speaker, e sel alignment er a appropriating er a, and authorize er a block grant, e a committee er kau a oumera el uasei additional 800,000 lmuut el mo top er sel reinstatement er a block grant el mo er aika el bek el state. Because aike kid el loss a revenue el kid a mla state el uasei direct impact er aike el state el dimlak a, ng mo diak a tourist el omais er ngii, me aike el local revenue diak, me sei kid el 800,000 el bo lmuut el denguu el top er ngii sel reinstatement, me a government el olemolem, me a services el olemolem, me sei kid e Speaker a kuk tobal mesaod er ngii er a block grant increase er a. Me kede medengei el uasei, ng mo diak a PPF, ng mo diak a fishing rights, ng mo diak a tourist el mo er aika el state. E ak medengei el uasei a bek el delegate a realize er sei kid el shortfall er aika el bek el state el kmo ng diak a ngar er ngii el directly kid me a governors er kid a rodu. Ongedei Speaker, a Olbiil er a Kelulau me a tokuni kau me a President, a ngar er ngii sel udoud el kid a ultebedii er a previous administration me a previous government el mo renovate tia el satellite office er kid er a mechut el Olbiil er a Kelulau. El okiu a 10-29, me a dirrek el amended by 10-34, amended er a 11-3, e kid a ngiluu el mo mechar a ikel bebil el equipments. Dirrek el dirk ngar er ngii a ultab er a tekoi er a obis er kid e Speaker, me sei kid el kuk bla mrecommend er kid, a House a recommend el uasei, me ng diak di lomechar equipments me a renovation el mla mo merek. E ngii el lolemolem el ousbech er sel udoud, el dirrek el mo tekoi er a ikel rental er a obis er kid, le kid a mdedechor er a obis er kid e Speaker er a Olbiil er a Kelulau. Sei kid a kuk di open er sei kid el techall, me ng diak el beches el udoud, di ng udoud el mla mo er ngii, mla ta el dousbech er ngii, ng di open er sel techall el kmo se mseched el mo oba el mengetmokl a obis er kid, e dirrek el osiik er a rental me a lechub e ng space rental er kid, el all time e kid a meleng er a obis er a Belau me a Iong. Me aike kid el reasons me a purpose er a changes el mo er a section 6, a state block grant, and section 23 er a appropriation er a state government, Speaker. Ng mo require, sei kid el ngar er a 1.7 million, 1,742,000, el kirel authorize appropriate er ngii el mo er a bek el state er a fiscal year. Me aikei kid el bla pass el uasei aikei a mo ngesengesel, me aikei a usbechel a direct el assistance er a national el mo er a state, Speaker. Kede medengei el kmo se a third quarter report, diak a PPEF, me a ngerang, di ngar er ngii sei kid el savings, me a strenuous actions er a administration, me aike el bebil er a kuk techall er a udoud el mle soiseb me ng ulengasech a tax er kid el base er aike kid, e kede omes a local revenue er kid el dirrek el Dirrek el mlo er ngii a techelled e Speaker, e kid el rokui a mla sei me kede mlo meet er a minister me a director er a finance. Me sel uchei er a kede commit er tia kid el budget act er kid el mo er a report er kid me a teletelel a urered, e ng mlo er ngii a ker me a nger er kid er a obis er a finance. Me aike el rokui el local revenue el mle kaitebetod, me aike el collection, export, me a tekoi er a expenditure, e kede mlo medengei el kmo sei ngar a director me a minister a diak el bluntly di el uasei ng ngar er ngii a udoud. Te kmal ngar er a conservative effort, e meskid a hint, e kid a mle perceive er ngii el kmo sei ng ngar er ngii a udoud, e sebechel longasech aika kid. E kid a melemolem el ngar tia kid el proposed. Dousbech er a term el proposed legislation el kirel a udoud. Ng di aika kid el reprogramming authority me a vested powers within the government, Speaker, e aika kid a dolab el balance er a budget er kid, me ng diak el sebechek a rengud el kmo sei ng diak a udoud. E dirrek el ngar er ngii a kuk techellel a udoud el kid a oureor el kirel, Speaker. Me dirrek el in addition to the funding er a fiscal 2022, a bill a seeks to reduce the unfunded liability, sel tekoi er a Civil Service Trust Fund me a operation plan. E a balance er a Social Security Administration, el sel 50,000 supplemental benefit, el by amending a Title 33, e increase the mandatory age requirement over a 10-year period, Speaker. Sei kid el increase el sel retirement el proposed by the President el mo er a 65 a kid el chad, ng di ng omuchel er a August 1st, 2023, e ngii a mas 2 years in, el mo up to 10 years, e ngii a cut off er ngii a 65 years. Sei kid a dirrek el bla propose er ngii a President. E sel tekoi er a SS a kuk melemolem el osisiu, ng di sel 50 dollar el kid a mle increase er ngii, e sei mo melemolem el obengkel, e ng di pension a SS a mo shoulder sel other 50 dollar, me ng diak a shortfall er a tekoi er a SS. Dirrek el dolemolem, Speaker, e a committee er kau a mo recommend aika kid el several changes into the bill. Me sel section 20, a supplemental SS benefits, a committee er kau a recommend er a several changes in section 20. Tia sel to clarify aike el related national appropriations. E tia kmal di tekoi er a clarity, me a kede mo sel a budget el bla lsend er ngii a President, e kede mo mesaod a PPL 10-42, me aike kid el references. Aike el references e kid a sel donguiu er a chelecha el bill, e kid a di make aike kid el changes, ng di aike el references a melemolem el ngar er ngii, me ng diak a belkul el oltuch a sei a bill e ng cause er sei kid el confusion, me tia di mo clarity er a omenguiuel ngka el chelecha el bill. E kid a ngubet aike kid, e ngii a di melemolem sei kid el ng dirkak de change ngike el principle er a 100 dollar increment me a lechub e ng supplemental. Ng kuk kid me a kuk style er a omengedecheduch e kede mle clear er ngii el uasei ng diak a mondai er aike el references a dengubet, ng diak a bo de change, amend er ngike el llach, ng di ngike el ua 10-42, aike already ng melemolem. Me sel 100 dollar supplement a di melemolem, me ng di chelecha el taem a President a soal a SS a bo el shoulder a tedobech, e kid a shoulder a tedobech. Mo 50-50, ng melemolem sel 100 dollar. Me sei kid e Speaker, aike di clarity er a ureor, me kuk di make aike kid el changes er a chelsel ngke kid, aike el references a melemolem el continue. Ng di sei kid a allocation me a udoud, sei kid a change, me ng di diak el melodech aike el supplemental, me ng diak el olsebek a kmo sei kede melodech a supplementals. Ng dirrek el tirke el ngar er a ua beneficiary, Speaker, a diak a sebechir el mo melai aike el benefit a lsekum te di melemolem el oureor. Sei kid a mo bleketakl er tia, Speaker. A lsekum kede, sel mo menguiu er ngii, so your committee finds that the Security beneficiaries entitled to receive a supplemental Social Security benefit payment under Section 20 shall be restricted from receiving such payment while working, while still working. Sei kid a mo bleketakl er sel tei. Me a lsekum ke dirk oureor e contribute el mo er tia el ikang, ng mo diak el sebechem el mera sel, ng mo diak mo er sei. Ng mlo bleketakl sei kid, me ng diak el sebechem el melechang e melai. Sei kid a moktek er tia kid el. E dirrek el ongerung, sel additional, a surviving spouse Social Security beneficiary should be only be entitled to receive their own supplemental Social Security payment. E diak bo lak a supplemental er a mla mad el chad. Sei kid a deceased spouse. Sei kid a mo bleketakl el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a mera el mei el supplemental, a lsekum ng ngar er ngii a beches el supplemental me a lechub ng ngak me a example, kede teru el obek el ng mo smecher a chimong, e sel ngar er ngii a supplemental me dum, e ngike el mla mad a diak lolak a supplemental. Ng diak sel supplemental el mo er ngii me ng ua el bo leru el supplemental. Ng di ngak a melemolem el nguu a supplemental er ngak, ng di ngike el mla mad a diak, ng di melemolem el melai a ududel. Sel principle er ngii a lolak er ngii. Sei kid sel ngodech sei kid el mo uasei. Me ng diak el ua kullal teblong, me a supplemental a ua el teblong. Ng diak, sel supplemental a di mlo er ngike el dirk chad, e ngike el mla mad a diak lolak a supplemental, ng di melemolem el contribute, melai sei kid el tekoi er a. Sei kid sel lebeloch el mo change aike kid e Speaker. E se dirrek el ko mengetii, e sobecheklii a SS er a in the long run. Dirrek el ongerung e Speaker, a committee er kau a recognize er a need er a mandatory retirement age, sel as proposed by the President el uasei. Kede mesaod a purpose er a different approach, e. E a specifically a committee er kau a omes a mandatory retirement age at 65 from the age of 60. E sel propose er ngii a President el uasei, kede mla smodii er a uasei sel over the 10 years, a 65 a mo mandatory retirement. Me ng gradually, over the 10 years, sei kid a tuobed er sei kid el tekoi er a 60. Omuchel er a October 1st er a 2023, e ngii a kick in a lsekum ke mo 61, e mo 62, e 63 by the 10 years, e kid a mla. E di after a 65, e mla mo diak a sebechem el continue. Sei a mo, ua 60 er chelechang, e ngii a mo 65. Di ng over a 10 years, e kede ousbech er sei kid el retirement. Di sei dirrek el kmal di melekoi er a civil service pension plan. Tirke el dosaod er tir a mesaod er sel government service. Diak a dosaod er a civil service er a ikel, e ng diak a, e ng ngar er ngii a ikel bebil er a agencies el uldimukl a civil service pension plan, el uldimukl ngka kid el plan. Me a lsekum example a state government, tirke dirrek el benefit, me a beneficiary, dirrek el contributors el mo er a pension plan, tirke me te mo include er tiang. Me chelecha el taem tirke kid el ngar er a civil service pension plan a included holistically. Of course, ng ngar er ngii a exemption e kede mesaod a judges, tirke a kuk ngodech a llechir, me tirke melemolem el ngalek a 65 e de oureor, ng di mo chad a di ngii. Aike kmal bleketakl e Speaker. Me a committee er kau a recommend a empowering er a board. E tiang a mle klisichir er a before. E dirrek el soad el mo bleketakl el uasei, mo bleketakl el uasei a board a dirrek el ngar er ngii sel kuk klisichel el decide er a early retirement me a or late retirement. Me ng diak di dosaod er a early me a late retirement. Me ng mesterir sei kid el clause er aika me te mo adjust a ikel books, aika kid el plan er tir according to this law. Sei kid a kuk ngodechii. Kede mesterir a klisichir el okiu a plan er tir, me te ngar er a plan el change er ngka kid el uasei sel ngar er ngii a ikel mandatory retirement, early retirement, you know, could be medical, could be other things. Me a kuk ngar er ngii a late, el uasei ngka el chad a dirk, you know, you reach a expert stage, e mla mo 65, e dirk mesisiich a bedengem, e ng kuk sel accommodate er kau el beyond er sei kid el period. Aike kid a soad el remuul e Speaker, me ng diak a chad el mo limbo er a in between aike kid el before or after a plan. Sei kid a basically kede mesaod er ngii el ngar er a ngike el civil service pension plan. Tia mo er a not just the national government employees, e. Mo er tirke kid el ngar er a contributors me a beneficiaries er a pension plan. Dirrek el ongedei, a President a mle require Omdasu ak locha mla ngalek el smodii, Speaker, me ak olengit a klou el reng er a rebek el chad e request er a President, a committee er kau a recommend er a se kid el 20 dorir el Title 33, se kid el kulsaod er ngii el kmo se early retirement age, e kid a kuk di ngodechii e ng ulolia er a 2024. Se kid me ng, se actually dirrek el ng ulebengkel a recommendation er a President el mei me a amendment er ngii el mei, kede mlo omes er ngii, adjust er ngii. El lsekum kede millemolem me aike el urerel a President el uase kede mo ngar er sel 10 year period, sel 10 year plan er ngii, gradually, 65 e mengubet, e ngka kid a kick in automatically, ng oureor el mesaod er ngii. Di kid a mesa sel urerel a pension el uase from 60 to 65, me sel over sei kid e kede nguu el ulolia sei kid el close er a 2024, me ng accommodate er ngii, me ng diak el terebengii sei kid el klisichir a, e tir a mo adjust er a urerir el base er ngka kid el principle er a llach kid a mla tebedii. Sei kid a mo mengedei, Speaker, er ngka kid. Sei kid a kumdasu e ng mla mo komakal el omesodel ngka kid el tekoi er a ability er a board el mo adjust er a urerir me a plan er tir, e nguu el mer tir, e follow er ngka kid el principle er a llach kid el mla tebedii. Dirrek el President a mle request a civil service benefits el continuing to vest in the power of age of 60 as addressed, e kid a milsaod er ngii. Entitlement a Social Security age, el insurance benefits, me a being conditional on retirement. E a committee er kau a diak el recommend er sei kid el amendment er a Title 41 to change the Social Security system age at this time. Sei kid sel dulekoi er ngii el uasei, er chelecha el taem e ng dirkak bo dosaod a SS me kede mechititerir a pensioners me te ngar er a chelsel, e kid a mesaod er sei kid el employment er a pensioners. E sel SS el olemolem el ngar er a 60. Me a retirement age el olemolem el ngar er a 60, e ng di kid a mo decide el uasei a government employees me tirka kid el benefits a kuk ngar er sei kid el optional er a retirement er a 60 to 65. Me ng diak bo el force er tirke el outside er a pensioners el mo ngelakl er a 60 of age, Speaker. Er chelecha el taem e kumdasu e ng diak. It's just, ng kora serving er a plan and not the people. Kede ko ulemes er ngii el ngar er sei kid, me a dirrek el strenuous age a 65, e kid a ngar er ngii a ikel kuk omesubel el bla derrenges el uasei ngar er a 68 a sechal, a 72 a redil, a lifespan er tir, me ng dirrek el kuk ngar er ngii a chad el mla make adjustment er tir towards the retirement plan er tir, Speaker, me ng kora a lsekum kede try el balance between the plan and the pensioners, me a beneficiaries, e ng soad el soak er sei kid el balance in between both, Speaker. Ng dirrek el ngar er ngii a techellel a chad el dirk mesisiich a bedengel me a urerel el uasei beyond er a 60 years old. E dirk ngar er ngii a dirk mesisiich a bedengel me dirk semeriar el oureor, e ng why not them continue. Le ke mla master er a sel techall er a ureor el kau a ngar er ngii me ke mla mo expert. Sei kid a ko soad el, me ng melemolem el practice sei kid, Speaker. Aike kid a ikel kora recommendation er a committee er kau, Speaker. Lastly, aike kid el tia el House Bill number 11-34-3, a reflect el aforementioned er aika kid el changes. Me accordingly, a Ways and Means, your committee er a Ways and Means, respectfully recommends the following changes. House Bill 11-34-3. Aike kid a ikel momes, Speaker, a page 5 el mo 9, aike el actual el HD1, me aike el changes, aike kid a mo make er a bill. Me sei kid el 1.7 million, a kid a mle authorize er ngii, appropriate er ngii el mo er a title er a bill er kid. E ng mo ngar er a 90,184,000, e appropriation a mo ngar er sel 84,330,000, 84,330,000. Sei kid a kora changes er aike kid, Speaker. Aike kid a ikel actual accordingly el mo er a chelsel a bill. E sel number 2, a sel amendment er a state block grant. Me kede mla change a title, e le kid a mo, aike el kmal di mekesai el amendment er kid el mo soiseb, e kede lmuut el reinstate, e plus e sei kid el 50,000 across the board, e sei kid el total amount el mo 856, a mo total amount er a authorization. E ki ka omes aike el ngar er eou el item 16, 1 to 16, e kede change aike el number er a right el lmuut el accommodate aike kid el number, sei kid a melemolem el changes, sei kid a, sei sel mo HD1, Speaker. Dirrek el sel amendment number 3, sel 3, amendment er a section 20, sei kid el supplemental SS benefit. E kede mesaod er sel 1.9, sel 1,955,000 el mo authorize, appropriate el mo kirel sel 50 dollar. Kuk di minor changes er sei kid e ng uaseng for the fiscal year 2022, for the purpose of continuing the funding of the $50. Sei kid a di dungil el, me ng diak dosaod a ikel reference el dulekoi er a 942 me a ngerang. Kede nguu sel loia, ng mo beot a omengiued er ngii, me ng continue. Me ng diak bo de reference el ko mengetii tia el cheldecheduch el mo kuk deviate er sei kid el moktek er sel continuing $50, sei kid sel amount el ngar er ngii. E sel over se er eou, e ng sel any unexpended me a or unobligated balance er tia kid el tekoi er a 1.9 million el kirel sel $50 a diak el lapse at the end of the fiscal year, me ng continue el uasei doruul er ngii er a 10-42 me a 10. Aika kid el amendment er kid. Sei kid a di dungil el loia e ng mla cover aike el rokui el references er kid, me ng diak expand er a references er kid el ngelakl er sei kid. E me ng kede ngubetii sei kid el reference er a 10 dash, aika kid a struck out, me a 10-44, me a 10-53. Aika kid a dengubet e ngii a di melemolem aike el, me ng diak a belkul el me collect aike el already in place. Me kid a di otobedii sel udoud el continue er sei, e kuk uasei, aike melemolem, e ngii a clean out er tia el bill er kid, e sel kuk di tekoi er a style er a Speaker. Kede mo sel amendment 4, a section 23, e ng sei kid el appropriation to state government, e sei kid sel total amount, e kid a mle change er a section, el uasei tia kid sel mo supplement er a ikel tekoi er a block grant, e tiang a sel, kede, e ta amount a menga er a local revenue, me ng ngar er ngii a techellel sei kid el kuk loan er kid el bo lengesonges a local revenue, me a ngerang, e ng sel, me ng diak de scrutinize er a block grant, e kuk uasei mo ngubet er a ngerang, me kede nguu el overall, e sel loan er kid a consider the local revenue, le ng belsel Belau, me kede nguu el loan er a chelsel di. Me a lsekum ng ngii tia el local collection me a loan er kid el mo dmak, e mo support sei kid el block grant. Dirrek el sel section 24, Speaker, a sei kid sel tekoi er a ikel milengu, beches el item er kid a mo insert er a ikel lifeline fuel, a ikel three el state. Me accordingly, ng di mo er sei kid el beches el section 24, me sel 90,000, e aika kid a ikel changes el mei ikel 1, 2, 3, el authorize appropriate authority for each state. Tokuni a tekoi er a mo er a Ngkar State Government, me a Kayang State Government, e sel Peleliu a kuk ngar er ngii sel authority er ngii, me se a mo er sei kid el authority me ng diak el bo er a state, ng di osisiu el moktek, Speaker. Kede mo er a section 2, amendment er a House Bill number 11, section 25 as follows, sei kid sel tekoi er a renumbering er a ikel subsequent sections accordingly. A section 25, a mo er sel RPPL number 10-29 as amended by RPPL number 10-34 is follow. Aika kid a ikel 11-3 is hereby amended as follows. Me sel OEK Koror Renovation Office, sei kid sel 250,000, Speaker, el kid a ngiluu el loia el mo renovate er a obis er a Olbiil er a Kelulau. E dimlak e ng ngar er ngii aika kid el changes me kede kuk ngiluu a bebil er a udoud er ngii el kuk mechar a bebil er a equipments. Me kede dirrek el di ngar er sel di osisiu el method el uasei kede increase sel office rental and other expenses related to the renovations. Me sei kid a mla open sei kid el window er sel udoud me ng diak a di el assess el mo renovation, sel mo renovations me a rental er a melemolem er a Olbiil er a Kelulau. Dirrek el section, sel renumbering er aika el section 26 a move te mo 29. Ngka kid ngike el mandatory retirement age, me kede mle reword er ngii el uasei, employees shall be entitled to the normal retirement benefit on the first day, sel bo el 60 er kid, on the month coinciding with or with the following date. Yeah, employee attains his 60th birthday in beginning of such date, the employee may retire with a normal retirement benefit, providing the notice. Sei kid el subsection C, e sel subsection C ngka kid el uasei, within the 6, an employee shall, se melemolem el llach, ng di ko se mo kirel el notice er a entity el ngii a ureor el kirel a retirement er ngii. Me sel option er kau a lsekum ng diak notice, e sel ke melemolem el oureor, e di lsekum ng soam e ng kirel within 6 months e ke notice. Sei kid el subsection C a se a kick in, me ng all the way ng di sel bo er a 65, e ng diak a se, ng di mo er a plan e ng kuk accept er kau el kmo se ke melemolem, me ng diak a after 65 or prior to that. Di ke ngar er ngii a conditions er ngii. Sei kid a mo smisichii sel ureor el kmo se Oi, ng sebechel el mo 65, me a lechub e ng di 60, ng di ng kirel ngar er ngii sei kid el timetable er a luchesii a babier el uasei ak mo retire er tia kid. What age have I decided mo retire, e ng sei kid e kau mo employee er kau a mo er a beluu el kirel sei kid. E ke mo sei kid el amendment el kuk ngar er a D, section D, sei kid el section 29, e ng sei kid el board may establish an early and late retirement program, e kid el kmal silak er a committee report, according to the requirements of Title 6 of this code. Me sei a dirrek el ngar er a plan er tir, e kid a lmuut el smisichii el okiu tia kid. E a House, se number 8, a House Bill number 11-34 is added to follow aikakid el tekoi el renumbering sequences accordingly. E me a section 30, amendment to the section 30, a National Code is hereby amended as follows. E sel omes el uasei rate of employees, e mengubet er sei kid, the board may establish an early retirement. Tia kid sel mei er a subsection 2, 2030, kid a nguu el loia sel 2040. Me ng mo obengkel aikei kid el osisiu me tia el retirement age el mo obengkel, me ng di one section, obengkel e ng smaod aikei kid el tekoi er a retirement age. E sel mesaod a early me a lechub e ng late el retirement, kid a mle amend. Which sei kid e Speaker, e me mesulang er tia el, sei a mo mekua ulebengelel a committee report er kid. E me mesaul a bek el chad a over the weekend e mlo sebeched el kuk oureor e kongei tia el committee report er kid e Speaker, mesulang er tia el. Kemam a tia el mereng a sulem e chairman me a members er a committee el mlo sebechir el dmak el oureor e rullii tia el committee report. Me a le kedeb e di kmal di ngar er a point. Ng di mo ngak me a Vice Speaker a diak ki mo mengedecheduch le ng kemiu a beskemiu, kemiu el rokui a members er a committee, mo de beskemiu a techall el mo longedecheduch. Ka bong e Delegate er a Ungidol. Short recess, Speaker. Me Floor Leader, ka mluut el restate a motion. So move, Speaker, el restate er sel motion el kirel a adoption er a Standing Committee Report number 28, e tia kirel a House Bill number 11-43-3. Okay. Sei kid a motion a mla seconded, me ng melemolem, e a chairman a mla rullii a report er ngii el kirel tia el iosang er a beluu er a Belau. E a ulaol a open el mo er a committee members el 11 members. A ulaol a open for, ka bo e Delegate er a Ngatpang. Speaker, me ng soak er tia el kmal di mo mereched. Speaker, a kot e ak omuchel el mereng a sulel a chairman er a Rechelulk. A ureor el bla dekedmeklii e Speaker a diak el beot el ureor me a diak el kekerei el ureor. Speaker, sel doltekau a 16 el beluu el kakerous a issues me a challenges me a expectation e Speaker e ng okedeldaol el ureor. E ngak a kmal oumerang e Speaker el kmo el uase a chairman a mla rullii a kmal ungil ureor. A kot e ng soak el offer el uase, chairman, a committee report a mesaod er a careful assessment er a needs er aika el beluu. Speaker, me sel domes aika el beluu a kakerous a needs er ngii, e a dirrek el for the record, a need er a Ngatpang me a lechub e ng justification er a usbechel Ngatpang er a udoud a luldureklii el mei for our information. Se olengeseu er a chairman er a Rechelulk el kmo el uase a urerel kid el delegates a oureor el dmak kid me a beluad. Tokubets a tekoi er a budget. Speaker, e tia kid, tia el cheldecheduch a soak el mo mesebechakl er a surviving spouse. A chairman a medengelii a concern er ngak, e mla smodii, me ak di olengit el mo, el kmo, el CCE, el kmo el uase a supplemental a diak el bo lengedechii sel benefit el lolai er ngii a surviving spouse. Me knguu el mo er a beluak er a Ngatpang. A delak er a Derbei, a di el bedul, mle bechil a Martil, e ng mad a Martil, e mla er sel benefit el ng kid el house a kildmeklii el mo sebechel el mera er ngii, ng llach er a beluu er a Belau, sel surviving spouse. Sei a di melemolem. Tiang a diak el bo lengedechii sei. Ng kmal di mo mesaod er a supplemental, ngii sel 50 el kluk, 50 el kluk, ng 100 el kluk el mla mo 2 el taem el derellii chairman e. Me a le di ungil e me kulengit me di mluut el CCE, e ak oumerang el kmo se ng ungil debeketeklii me bo lak el rrau er a rengrir a rechad. E a aike el options e ng a chelsel tia Speaker a kmal ungil. Me ng otengii a chairman, e mereng a sulel a rebek el chad, olengit el mla dulii ng di sei kid a di soak el osichii. E ngii a ungil a uldesuek e Speaker el kirel tia el committee report er a budget er a beluu er a Belau. Sulang e Speaker er a tia el. Sulang e ka follow up e Chairman, di lmuut el reinstate er a, restate er sel tekoi er a surviving. Mesulang Speaker, mesulang Chair, sel di clarification er a tekoi er a surviving spouse. El a sel tekoi er a SS me a pension e ng kakerous. Sel bo er a SS e ng across the board er a entire republic e a SS a contribution, di sel kuk bo er a pension e ng kuk di government employees me a ikel agencies er a government within e kede mesaod er a pension plan. Ng di sel ober tia el principle er a SS beneficiaries, e kede mo mesaod er sel 10-42 a miltebechii sei kid el supplemental el 100 dollar. Basically 100 dollar as amended before, mo lmuut el 11-3 e kede mle amend er ngii. El all time, aike mle references er a chelsel a bill el propose er ngii a president. El all time kede mla mo, a president a kuk mle propose el di osisiu el amount, ng di otherwise e ng divided into two, me kid a shoulder er a 50 dollar, SS a shoulder sel 50 dollar. Ng di osisiu el amount, me kede mle reduce aike kid. El a kede mo sei kid el beneficiaries. Ng kmal bleketakl el uasei, a supplemental a mo er a surviving spouse, el sei kid as amended by the president, el uasei, ng di kau el chad el dirk chad e collect er a mo eligible er sel surviving spouse, ng di ngike el mla mo smecher a mo diak lolai sel eligibility er a surviving spouse, le ng diak el ngar el nguu sel, me kede nguu el mo er ngike el, e ng di sel principle me sel amount el lulai er ngii, prior to er aike kid el supplemental budget, aike kid a mo diak. A uaisei kid a term, e sel kuk se me a lsekum ng ngar er ngii a additional, me a lechub e ng ngerang ngklel. E kuk kau a di mo melai er sei kid el supplemental, le ke ngar er ngii, ng di lsekum ngike el kuk mla mo smecher a diak, e ke melemolem el melai er ngii, ng di diak sel supplemental el mo er ngii. Sei kid a kora soad el nguu el loia sel context el uasei, a president a mle soal el meterob sei kid el uasei ng di mo tirke el kei a mo melai a supplemental, e tirke el diak, ng di diak el stop er sei kid el tekoi er a SS el tuobed el mo er tir. Sei kid a hope e ng kora. Sei a mo clear e Delegate Ngatpang. Speaker, ng kmal bleketakl. Mesulang e Chairman Rechelulk, ng kmal bleketakl. A chad el mla mo smecher, a chad el mla mad, a diak lolai a supplement. Ng chad el kei, me ngike el chad el kei, el surviving spouse, a melai er sel lolai er ngii, a melai er sel lolai er ngii. Ng di tiang a diak el bo el, ngike el chad el mla mad, a mla mad. Kede stop er sei kid. Bleketakl e Speaker, ng kakerous aika el tekoi el dosaod. Okay. Sulang. Dirrek el continue se, a dirrek el comment Speaker, continue se, dirrek el tirke el kuk dirk oureor el contribute el mo er a SS, e se melemolem el diak bo molai a ikel benefits unless e ke mo retire and then ke mo melai a ikel full benefit. Okay. Sel base er tia kid el base el amendment. Me ng diak el, ng di kid el teblong a ua el kora dodai er ngka kid el tekoi er a SS, kuk uasei ng diak molai er a supplemental a dead spouse, ng di dirrek el diak a sebechem el melai er a benefit, a lsekum ke dirk oureor e contribute el mo er a plan. Sei kid a teblo el kora. Sulang Speaker. Sulang, a ulaol a dirk open el kabo e floor leader. Speaker, ng kora kumdasu e se ng important a bo kung ua ulaol el msa Delegate Ngerchelong. E Chairman el di mo smodii a chimo er a llechud, el kumdasu e ng ungil information el mo telkib el smodii sel retirement el ngar er tia el committee report el 860. E kemiu sel mle saod er ngii el bleketakl, ng di information el beches el ngak a ulemdasu e se ng diak el llach er Belau. E ngike kid a tang el Delegate er a Ngerchelong el mla siik a llach e ng soak a bo el bleketakl el mer kid me a rechad er a beluu el uasei ng kuk ua ngera teletelel a ikel leave er kid el a kuk dousbech er ngii el mo er aika kid el retirement. Kabong e former Postmaster General. Speaker, saul a floor leader e kede mera el kora melsaod er ngii tia ikel leave er a rechad me a di sel domes er sel ngar er a 2040 sel mandatory retirement age, e sel C. E ngar er ngii sel upon retirement, any unused sick leave of government employees shall be credited to his years of service for the purpose of computing his benefit level. Sei a ngar er a llach a kumdasu e ua floor er a melsaod er ngii, e already ng exist el ngar sei kid el 2040C, subsection 2040C. So ng di information el mo er a rechad me a rechad el kuk mo orrenges er tiang a sebechir el mo medengei. Okay. Ng ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a kerrir. Okay, tirke el kongei me te pass er tia el adopt er a committee report el duchoi. Omtok. Tia el committee report er a Iosang Arbela a mla mengai er a second reading. I mean, a committee report. Clerk, I mean, Floor Leader. Oi, Speaker, mo er sel item 12, first reading, me ak mo make a motion me kede pass er a first reading a House Bill number 11-40-3S. Sei kid a motion el melai er tia el bill er a first reading. A uchei er a, e mla seconded, a uchei er a debo er a discussion e a Clerk a mechiu a title. House Bill number 11-40-3S. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a Title 35 er a Palau National Code el mo move er a Land Registration Officers me a re employees er a Land Registration er a Authority er a Bureau of Land and Surveys el lmuut el mo er a Land Court el di ua uchei er a lebo el llach a RPPL 6-31. Me a kuk di ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a Speaker Anastacio by request. Sei kid a title el mla menguiu e kom mla mesa sel babilngel a President el mei er ngak me a dirrek el mo er a President er a Senate el olengit el uase bo lsebeched el amend er tia el tekoi er a land el survey, e de luut el move er a Land Court el mo er a Judiciary er a branch er a government. Tirke ngar er a kede ngar er a discussion. Ka bo e Delegate Kemesong. Oi, Speaker, ungil tutau el mo er kau me a rebek el chad. Speaker, a kumes er tiang e ng ke mla dulii ng by request, e a kumes e ng dirrek el ultuil er a ikel ngar er ngii el bla lues a President me a el mondai el kirel ngar er aika kid el area er a obis er a government. Tia Speaker, tia kmal klou el issue. E a uchul me ak mlo soak el mengedecheduch a di soak el kmo uase a kumdasu e ng betok a mondai er aika kid el tekoi er a chutem el sebeched el okiu tia kid el techall e dirrek el mo osumechokl. Ak kmal mla er ngii a telkib el mlo kora dmolech el ureor er tiang er a lechesei er a ongetiu el Olbiil er a Kelulau. Ng ngar er ngii a ikel urered e Speaker el dimlak e oureor, ng ngar er ngii a locha mlo sesei el mo tekoi me a diak. Ng di a uchul me ak mengedecheduch el uaisei a olengit el uase bo lsebechel sel committee el mo oureor er tiang el kmal mo ungil el oureor er ngii. Bo lsebechel el mo meet er a rechad el ngar er aika el ureor me aika el obis. Dirrek el bo er ngii a techellir el mengedecheduch er a judges e Speaker. A Speaker, a judges a normally te diak el bo el involve a ika kid el tekoi, ng di kumerang el uase te sebechir el mo ngosukid el kuk okiu a engagement er kid el obengterir, e te ngar a tekingir me a tirka el merutech er a ureor e bo dekedmeklii tia el dirrek el bo dengar siik a bebil er a ngar er ngii el mondai el sebeched el sumechekl el okiu tia el llach e bo el mekedmokl e Speaker, ng di a kumerang el uase tia ungil baks el kirel a ikel solutions el kirel a ikel kuk mondai el ngar er ngii er chelechang er a tekoi er a chutem, mo melukl el chutem el mo lmuut er a kerrekeriil er ngii me a rokui. Sulang e Speaker. Sulang e Delegate Ngcheangel, er tia mera el kede ulureor er ngii er a 9, e mla er ngii, ngar er ngii a meruul, e ngar er ngii a dirrek el dimlak el meruul. Di kumdasu e lak de mla mo several years el doltaut er sel mechut e mertaut er tiang. A kumdasu e ng locha mo taem el de lmuut el sebeched el address a ikel issue e dolechedii a omelukl el chutem e, oi, me ng ka bo e Delegate Ngeremlengui el bo floor leader el bo Beliliou. Oi, sulang a techall e Speaker. E Speaker, oika kid el llach, ak ngak a remember er sei kid er a doureor er tia er a 9 el OEK or 8. Sei, anyway, sei kid el RPPL 6-31. Sei a milkedmokl el kuk nguu a, sei kid el taem e ng kuk ua ia te mle convince er kid a rechad er a public land el uase tia om transferring el mei er a eungel, eungel e ng kuk mo effective a ureor. Ng di ngak kid a president er a el kuk mla mesa el uase ng kele kuk lluut el return el mo el effective a ureor. Anyway, Speaker, a most important el part er tiang el oba el mo e mei a uase ng ua ngera efficiency me a activeness me a A seriousness er tirka el chad el merutech aika el survey er a chutem er a beluu er a Belau el oltobed a babilngel. Le lak cheleuid a constitution el kid a di meskid a 5 years el kired el olluut a chutem. E mla me lmuut er chelecha el taem e kede mla mo er aike el rokui el cheldechuul el mo lmuut a ruleterir a rechelecha el chelecha el mo civil servants. Me aika el increase a ududir a rejudge. Betok a mla mekedmokl. Engdi Speaker, a kumdasu a ng ungil bo desa el uasei, chelecha el taem e ng osengel a president ng ua ngera a osengel kirel a uasei ng kuk mo ua ngera a effectiveness er a urerel a tia kid el chad er a land. Mo sebechel el mereched el tuobed a babilngel a chutem, e sebechir el kudmokl a, e le ng ngar er ngii sel resolution er a delegate Kanai er a Irrai. El ba ngar er ngii a committee, Speaker, le ng dirrek el kora mengiil el uasei ng mekerang el organize a government el mo er sel point el sebeched el medengei el kmo a kuruul er tia el ureor a kmo er a ngera el department er tia el government. Sei kid me ng mla start, mla muchel a urerel a committee el kirel sei kid el resolution el bla el introduce er ngii a delegate er a Irrai, Speaker, engdi tia kid a locha mo uldak el mo dmak e ng merael el mo sebeched el kuk mo medengei el uasei tirka el chad er a public land, tirka el chad er a LRO me a rechad er a land authority, tirka ng te kirel ikel ta er a urerir, Speaker, ng soad el mo medengei el ng dirrek el kmal laks a urerir a domes er ngii. Kede mla mo er a ikel rokui el cheldechuul el uasei ng mo er e ng mereched el mo merek a babier er a chutem er a Belau e kuk di diak me. Sei kid, Speaker, me a kulengit er a committee me a lebo lsebechel el mesa aika kid el background er tia kid el uldasu el mo llach e merekong el report el mei a ulaol. Mesulang, techall. Diak, mesulang e ongidobel, ak dirrek el kora tekib kora urikor er a, aki mle change er ngii er a ongelolem el Olbiil. Tirke el chad el ngar tiang el ki meruul er ngii a ngar er ngii a Vice Speaker me a Delegate Ngeaur. Tia ki meruul er ngii er a ongelolem el Olbiil, nguu er a Land Court, nguu msa Land Survey. Se mle klou a debate er ngii me a ngerang. Oi, me ng kede, a kulengit e chairman er a JCA tia mo assign er a eko er kau, e kede hold a hearing e kumdasu e ng sebeched el lmuut el improve er ngii me a lmo ungil, le kede mla mesa klitechetul me aike el kuk klisichel me sebeched el orreched a, ak di soak el di ouchais a rechad el uasei a ngar er a mong e ng mle betok a state el mlo merek, mle merael a, mle hire er ngii, omerael er aika el beluu, me a Ngcheangel a mle kot el beluu el mlo kldibel a rechad e merekong e agree e tukun mo merek. O, me a bebil er a beluu a ua Ngchesar a mla mo 99 percent el mla mo return a public land me a mla mo merek. O, me a Irrai a di klou a chetemel me ng, o, me ng aike kid a bo domes e chairman, ongidobel e kede mo oureor er ngii. A kulengit me bo tia mo assign er a eko er kau e chairman me kede mo orreched el oureor el kirel. Floor Leader. Oi, Speaker, di dedu ikang me a chairman er a committee bo lsebechel el kora consider el sei kid el molekoi er ngii el uasei kom mle ngiluu tia el LRO el mo eungel a Land and Survey. Me ng ak medengelii e Speaker a ongtil a Gilbert Temei el mle director er a Land and Survey. A ongtil el mle er tia el blai a uasei me mdi bo ki mo luk a chutem el oltirakl er aike el daisio er a Siabal. Aike el beluu el ngar er ngii a daisio er ngii bo le. E dimlak bo el uaisei Speaker me ng mla er ngii sel kuk tilobed el mlo llach el uasei tirke el rokui el, a monumentation e tirke el chad el rokui el kauborder a mo locha. E a lsekum ng diak bo er aike kid e ng kede mo oltirakl a smetir tirke el mlo er sei. Me chelecha Speaker e ng mondai er a beluu le chelecha tirke el kuk dimlak el bong. E tirke el mlong a kuk mo chetemir el lotuu er a ta er a chutem. E uaisei el mo tmuu er a bita el bita me sel bai te taem el bo er a end e ng te mla kolia chimo er a chutem. Me ng mondai er chelechang el kumdasu e ak mo ng sel ongtil a Gilbert Temei a mlo ungil, e ua kemam el ngar er ngii a daisio er kemam me a di otireklii sel size me a, e ng di chelechang diak el uaisei me ng ngar er ngii a bebil er a chutem el kuk mla kolia ta er a chetemel a tang el mo er a point el bebil er a chutem a di ngar er a bla, di meliud er a belngel a odesongel er a obliil. Me ng ikei kid a kuk me a soak el share el obengkel a committee me a lsekum sebechel el kuk find out el uasei ng ngar er ngii a techall el doluk aika el chutem el oltirakl er a daisio a lechub e ng diak el sebechel el mekerang a address aike el kuk mla ngmasech a chetemir a bebil er a rechad. Me ikei kid e mesulang Speaker. Mesulang e. O, ak medengei el uasei ngka el chad a dirrek el merael a mo mondai er ngii. Chairman a mo beot er ngii a. a dirrek el mo hold a hearing el ongtir a chad er a Ngaraard me aike el bebil er a state. Ka bo e ng mo diak a ngodech el ngar er ngii a kerrir. Oi. Tirke el, oi, ka bong e Delegate Ngatpang. Speaker, ak kmal di mereched. Kmal bleketakl a comment er a rebek el chad e Speaker, e a ldi ungil e mekser tiang. Ak mo nguiu er tia el babilngel a President e mo er sel proposed llach, Speaker, e ak mo nguiu er ngii el ngar er a page 3, line 12 el mo er a 14 or 15 in period. Speaker, ng kmal meketeklii a proposal a kmal meketeklii el uasei a rokui el survey me aike el survey el usbechall le ng kired el otobedii a llecheklel a chutem a kirel mekedmokl me ng mo sebechel a Land Court el rullii a urerel. Ak mo nguiu er tia, Speaker, e le dirrek el oumerang el kmo el uasei a Land Court a diak el sebechel el omes er a chutem a lak a llecheklel el ochotii el kmo tia el chutem ng ua klungel a ngerang, ngar er a kiltang, e mekera dosiik er ngii. Speaker, me a uchul me ak raise er ngii a kumerang el kmo el uasei a lsekum kede kudmeklii tiang, le tia dirk uldasu. Tirka el chad, a LRO, Land Registration Officer, a mo er a court. Ng di Speaker, ng diak el stop a omelukl el chutem el meluk a chutem. Le tia kid a argument er ngak er a tekoi er a survey. Ng diak a belkul de kakerker el rokui el mei e bo doruul a survey. Meruul a survey el rokui er tirke el kuk ngar tiang, e aike el medechel, aike kid aike el kuk mo soadel er tirke el dibus. Me ng diak a belkul de cheil. Sei a ta er a problem. Diak a belkul de cheil a rechad el rokui el ouklalo a klalo el ngar er a chelsel chimo el basio, le kumerang el kmo se ng meringel a dengkedmeklii. Kede kudmokl aike el sebechel, e tirke el mei er a uriul a mei er a uriul. Me ng ak oumerang el kmo se tia kid el proposal a smisichii sei, Speaker. A survey a melemolem el ngar er ngii, me a Land Court a kuk mo meruul er a loruul er ngii, di ng ultuil er aike el survey el kirel mekedmokl. Ng kirel ngka el uos el oeak medal a kareta. Speaker, sulang er tia el. Sulang e, ka bong e Delegate Ngerchelong, ko a blechoel el mondai, ngar er ngii a mondai er a survey er a Ngerchelong, ng diak a ngodech el, o. Ko kora member er a Land Authority me ka di ko a smodii. Diak, mla mo diak member er a Land Authority, Speaker, e. Ng di tia, kede kora orrenges er ngii, Speaker, a omesaod er ngii sel, kede mera el kuk remember a taem el bla lehold er a hearing el kirel tirka kid el LRO. E ng mla er ngii a cheldecheduch er sel taem el dilu el kmo se tia omengul mesterir a rechad er a Bureau of Land and Survey, ng di chelsel a ta el rak e ng mo merek a rokui el omelukl el chutem. Aika dodengei el record me ng tia mla er a court, aika el Land Court, e kuk tuobed el mo er a Bureau of Land and Survey. E mlo el ulekiu aike kid el cheldecheduch a rokui el chad a oulemerael el uase tia el chad a kirel bo lemerek er a chelsel a ta el rak. Ng di at the same time, Speaker, e sel llach el mle relocate er a LRO el mo er a eungel a Bureau of Land and Survey a mla er ngii a part er ngii el mle require el kirel convert er tir from a contract el mo part er a civil service. My understanding, a betok er tirke el chad a dimlak a ta el convert er tir el mo part er a system. So, kede omes aike el betok el telemellel a, e le kede kuk mo lluut er ngii el mo er a Land Court. I hope e ng mera el kuk ngar er ngii a bo lekedmeklii, ng kuk diak el many years later e kuk teluut el me mesaod er ngii. Oi, a Ngerchelong e Speaker a diak el ua Ngchesar el kmal meklou a rua public land er ngii me ng kora olengesonges a chutem me aki kmal ultuil er a daob. Di ng kora dirrek el dirk ngar er ngii a ureor el dirk pending el kirel a Ngerchelong. Sulang e Speaker. Ke mesulang e Delegate a Ngerchelong el kmal medengelii a landscape er a beluu er a Ngchesar me a Ngerchelong, ke mdu compare. Ka bo e Delegate a Ongidobel el bo Ngatpang. O Speaker, kau tia el mla assign el mei er a committee, chair er ngii me ak soak el mo make sure ak check aike kid el concern el mla medung er a Delegate Ngatpang me a Delegate a Ngerchelong. A kot a llach a mandate er a LRO el mo civil servants, te mo under a civil service. A lsekum ng dirkak el bo el uaisei, they're violating the law. A dirrek el issue er ngak a sei kid el ulsaod er ngii a Delegate Ngatpang e Speaker a se ng ungil tekoi le ng ua di dorreched er a tekoi, ng di at the end result, a lsekum ng diak el show up a chad el kausakai ngii me a ta er a chad, aike kid a dirrek el mla create a kot el meklou el issue le chad el mabong a diak a ta er a chad me ng kilungii a temel. Me ng sel domes er ngii ng kora a parcel el chad el oungerachel er ngii a metitur el solve er ngii. kired el mera el mo ungil kititil, ng dirrek el mla mo, kede mla mo omdasu a fines me a ngera el mo include er tiang e kele lolecherdi a rolel, a lsekum ng kirir a reteru el chad el kausakai e kirir el mo er a site e dikea, e a chimong a diak el bong, e ng kirel el obals. Me a lechub e ke lus er a chetemel. Sebeched el remuul a ikaikid er a chelsel aika, ngii di sel kulekoi er ngii e Speaker, tia el constitution er kid, tia el dirk mle celebrate er a 33 years. Sei a klemengetel aika el tekoi er a chutem el deterak el me lmuut er chelecha el taem. E le kau tia el mla assign el mo er a committee me ng mo sel kot el kuk bab el sebechel el kora rullii a mo melasem el uasei ng kirel sebeched el siik a best el solution el orreched a tekoi er a chutem er a beluu er a Belau. Sulang a techall. A bo dirrek el otobed el bo oirrai el bo Beliliou. Yes, kmal mesaul a techall. Kmal mesaul a ongidobel er a ungil uldasu, e kmal uaisei. Tiang a, tia el tekoi er a land a klou el tekoi, el siksik el tekoi, el te betok el chad a ngar er a chelsel. Engdi ng uaisei el lolekoi er ngii a president er a babilngel. History. A reksi er tia el tekoi a ochotid el kmo uasei, tia el kuk tekoi er chelecha el taem a diak loureor me ng kired el kuk omdasu er ngii a kuk ta er a techall. Me ngak a kmal oumerang el uasei sei di uaisei el losaod er ngii a tlangakl el ongidobel. A history a dirrek el ouchais er kid e Speaker el kmo uasei, ka me kmu er a beluu er a Ngatpang, for instance. A LRO a losiik er ngii a chad er a Bureau of Land Survey. Ng di lsekum ng diak a interest el chad er a Ngatpang el medengei a riomel er a Ngatpang me a omoachel er a Ngatpang el mo apply, e ng mo lmuut el vacant sel position. Me ng ungil a moktek el ng uasei, a chad er a beluu a ungil LRO er ngii el medengelii a beluu. Ng kot el ungil uldasu. E ng di sometimes e Speaker e ng locha mo diak el necessary el mo diak de betik a rechad el ngelsengesir a rechad me a lechub e ng kuk ngera a uchul. Me ng ak dirrek el oumera el uasei a kot e tia el ureor a locha kired el meketeklii el uaisei el losaod er ngii a ongidobel. Mo er ngii a qualifications me a credentials e a pay me a benefit el obengkel a mo ater. Oi, ng ungil a rechad er a beluu, ng di lsekum ng metacherbesul a rechad er a beluu, ngii di el siik a chad el mong. Ua tia el chelecha el taem el omeluk el chutem a oungerachel er ngii. Me sel olemolem el vacant, e a ker a kmo ng melemolem sel beluu el diak losaod a chetemel. Ng di understanding ngak er a practice, te borrow a LRO er a kuk bebil er a beluu. Me ng di ungil, ng di sel currently, LRO a de share, te kubes a lsekum kede mesaod a ua tekoi er a sakai, e ng mo diak dodengei el kmo ng ngar er ngii a objectivity sei, a chad el neutral, mo er ngii ikakid el argument me ng ungil a beluu el ngar er ngii a LRO er ngii, meruul er a ngerechelel. Me ak kora di odours aike a tengakl el chairman ongidobel, maybe credentials me a benefit package, other than tia el civil service, bo el part er a sel solution sel mo oureor er ngii er a committee, Speaker, kau me a tengakl el ongidobel e de kora lmuut el kaingeseu er a uldasu. A tang. Sulang a techall, Speaker. Ka bo e delegate er a Irrai. Sulang e Speaker, a lmuut el techall. Ng ke mla assign er ngii el mo er a committee, me ng kmal kuk di soak el di olengit me bo lsebechel a committee, e Speaker, el mo touch base er a tirka kid el chad el kora kumtab, e te involve er tia kid el process. Me ng kora kmal ongtik el mo er a committee el uase bo lsebechel el mera el touch base el obengterir tirka kid el LRO, el tir a omtechei aika el bek el state er a beluu er a Belau. Dirrek el beside er tir, e bo lsebechel, olkuk me ng possible, e de consult a governors er aike el bek el state le ng ngar er ngii a state el kuk governors er ngii a chair er aike el land authority er tir. Me ng a lsekum ng kora bo lsebechel a committee el meet er tirka kid el chad er a land authority er aike el bek el beluu. E Speaker, le tia kid a dirrek el problem el blo kudengelii er se er a introduce er sel resolution el lolekoi er ngii a Ngeremlengui. Ng dirrek el tirka el claimants a ngmai a ika kid el notice e diak le show up er a site. Me ng dirrek el kmal ua el delay er a urerir a LRO. Me a kumerang el uaseng, ng ungil a derrenges aike el kuk input er tir, le tang ngar er ngii a ungil information el sel provide el mer kid me ng sebeched el mo kudmeklii tia kid el ngii a uldasu el mo llach el kmal mo ungil el mo er a mereched el orretel tia el tekoi er a le kid el land court. E Speaker, e bo lsebechel a committee el mera el touch base er tirke kid, me a dirrek el tirke el judges er a land court, e bo lsebechel a committee el mera el dirrek el consult er tirke kid, ia. Tokuni tirka kid el BLS, me ng lak di le me director er a BLS, bo lsebechel tirka kid el LRO, me tirke el tir a mera el involve er a ua teletelel tia kid el ureor me ng bo lsebeched el mera el ngmai a input er tir e de improve er tia kid el ngii a kmal ungil el uldasu el President a mla mesang, el dirrek el kumtab e ng mla mesa el uase tiang a kirel lak el mekedmokl er a mereched el taem e ng metacherbesul. Di mle kid e Speaker a kora soak el kora olengit er a committee me bo lsebechel el touch base er tirke kid el tir a involve er tia el process. Sulang e Speaker. Sulang e, ka bo e delegate er a Techobel e bo Beliliou. Sulang er a techall e Speaker, ak kora dengchokl e omtab a tengakl el delegate er a Ngatpang a longedecheduch e Speaker, ng tirka el kmal mo mera el uasei a rechad el ngar er ngii a klaodengei er tir er a boundaries a kmal kirir. At least te ngar er ngii e te present. Me a kora di uldasu a se kelel sel losaod er a LRO, kelel sebeched el expand er ngii el mo er a, kuk kora di uldasu. Tirka el kuk justices er kid el ngar er a court el decide er a boundary. Kelel ungil bo el chad er a Belau el sitting judge er aika el cases. Te dirrek el mla mo er ngii a case el mle chad er a ngodech el beluu el mle decide er a boundary er aika el beluad me ng mlo er ngii a issue. Me kelel ungil bo el chad er a Belau el kuk mo decide, me ng diak el bo el chad er a ngodech el beluu. Mo locha er ngii a boundary, mo er ngii a mo ngelenged er a uriul. E mna a chad el ngii a mle decide a mla merael. Me kid a dengchokl, olengeng er a issue el delebangel er ngii, me lmuut er chelecha el taem, Speaker. Sulang er a techall. Ko a mengedecheduch e mo diak kudengei, ko a di omes a Vice Speaker e kau refer mo er a case er a, ka bo e delegate er a Beliliou. Me a mesaul e Speaker, e tiang a ko dirrek el tekoi el medengelii el issue. Ngak a mla er a skuul e 1984 e ak mle er a Belau. El 84, 85 a kuluureor el obengkel a Chief Justice Mamoru Nakamura er a court, e tia kid el llach a milkedmokl sel uchelel sei. Me ng milkedmokl e start a ureor. Speaker, e dirrek el okiu aika el observation er kid er a chelsel a beluu er a Belau, e oureor er a beluu er a Belau, omes e ng kom dirrek el mle extend er tia el llach el kirel mo mla mo merek a urerel e dimlak el rule, ng kom extend. Speaker, sei kid a lomuchel me chelechang e mla mo 37 years el doruul tia el tekoi er a chutem er a beluu er a Belau. E diak kid el ikakl el mekedmokl, a betok ua ikel lolekoi a delegate er a klou el beluu er a Sonsorol, a Techobei, tirka kid a chad el mla, te mla kairiid, te mla kaimedmad, e sebechir el mekedmokl aika el chetemir e dirkak. Alii, ng 37 years er a inception er tia el llach e doureor er ngii me chelechang. Me ak kmal olengit e Speaker me derellii el mo ungil, le lak a dubuut el mengiil 37 years. Mesulang e Speaker. Sulang, a ulaol a dirk open. Tirke el ko kabong e delegate Ngatpang e mo dolai er ngii a first reading. Speaker, sola bla mo dedu e ng kuk miltir a ngar er a botang. Speaker, a kumerang el uasei ng bleketakl el kid a mesaod er a tekoi er a LRO, Land Registration Officer. E Speaker, a cheldechedechad me a ua ikel osaod a chetengakl el marinor er a beluu er a Techobei, sel bo dosaod a uasakai me a boundary er a beluu e ng mo klou a belkul el ungil el chad er a beluu a mesaod. E kid a ungil medengei el uasei a bek el beluu a sel bo lsakai er tir, e te chad er a ikel beluu a mesaod, rubak me tirke el appropriate el agencies. Speaker, me ng a point el ngak a soak el make er ngii a kmo el uasei ng soad el a chutem el kired el survey e mo monument e mo certify, se Chairman Ongidobel a one el issue. Dirrek el kumerang el kmo se another issue, uaisei el dirrek el ulsaod er ngii a Ongidobel. Sel lebo er a bebil, el dibus er a bebil, e ng sebechel a sakai el mengodech el mo auanai er a rebek el chad. Me a kumdasu er ngii a kmo mekedmokl, e ng di tia el process a dirrek el address, le ng mla reduce a number er a rechad el omondai el di mo tirke el auanai a sakai er tir el ultuil er ngka el map. Alii, ng ultuil er a map. Me a kot e kede rullii a map, e bo de chidai, e ng kuk di tirke el chad el chidai, tirke kid. Me kede reduce er a number er a rechad el mengiil a certification er tir e Speaker. Ak kora omdasu, oumerang el kmo sel di ungil e, sei kid el dirrek el bo el ta er a process er kid. Sel domes er a urerel tia el land registration officer e Speaker. El transfer el meluk el chutem el mo er a land court. A di ungil, sulang. Sulang e Delegate Otobed. Diak a lmuut el tirke el kongei me de pass tia el first reading el dechoi. Omtok. Tia mla mengai e assign el mo er a committee er a JCA and Human Rights. Floor Leader. melemolem a urered el mo er a sel second reading e Speaker, me ak make a motion me de pass er a second reading a House Bill number 11-34-3. Sei kid a motion el mla er tia el budget bill er a second reading, e mla seconded. Discussion. Tirke el kongei me de pass er tia er a second reading el dmu oi. Oi. Omtok. Tia mla mengai er a second reading, Floor Leader. Oi, Speaker, el dirrek el ngar er a third reading e bo make a motion me de pass er a third reading House Bill number 11-14-1S. Sei kid a motion e mla seconded e mla er tia el bill er a third and final reading, e Clerk, a mechiu a title. House Bill number 11-14-1S, HD1. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Title 28 er a Palau National Code el mo olsiseb er a beches el chapter el mo Chapter 12 el ngii a mo mengedmokl er a Custom Bonded Warehouse me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el blil introduce er ngii a Speaker Anastacio me a rokui el delegates. Sei kid a title a mla mechuiu e kede open for discussion. Ka bo e Delegate Otobed. Speaker, mesulang er tia el Speaker, ng di mle soak el share, e lmuut el kmal olsiich er ngii. A klungiolel tia kid el uldasu el kid a meruul er ngii, tia kid el 11-14-1S HD1. Tiang a beches el tekoi. Ng di ua bek el tekoi el beches e Speaker, el ua beches el laptop, beches el dengua. Maybe ng ngar er ngii a ikel uaseng glitches er ngii er a system. Ng di sel moktek me a lechub e ng expectation er kid e Speaker a kumdasu e sei kid a important. A uchul me ng soak el share er ngii e Speaker, ng kmal bleketakl el ngar er a title el uase tiang a kede mo add er a new chapter er a Title 28 e Speaker, me ng a klungiolel a kmal bleketakl, kid a oumera el uase kede mla address er ngii er a cherrengelel. Ng di a di lungil e tiang a mo through er a process me ng a chapter a dirk melemolem el open e kid a lmuut el olsiich er ngii e Speaker sel kuk lebo er sel bitang er a colleagues er kid me ak di mle share aike e Speaker e lmuut el kmal ongit a support er a rebek el chad el mo er a kmal ungil uldasu. Sulang e Speaker a tia el. Er a discussion, a lsekum ng diak e Clerk a mo nguu a roll call. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Oi. Delegate Marino. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Simsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastacio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-14-1S, HD1 a 15 el yes e diak a no. Omes a kar a sengkio er kid e ng kede 15 el ngar tiang, e dirrek el mle 15 yes e diak a no, tia el bonded warehouse a mla mengai er a House of Delegate. Floor Leader. Oi, Speaker, kede mo er sel 15, ngar er ngii a miscellaneous communication 56, Speaker, tia copy er a babilngir tirka el kuoll el rubak el mo er a Richard Brooks, el kirel sel kora mle tekingel el mo er a President er a Republic. E kid a mo er sel 16 el miscellaneous. Ng uchei er a bo el ngar er a discussion a miscellaneous, ak di bring a attention er kemiu el mo tia kid el miscellaneous a 56. E tiang a uldesuir tirke el chad er a Dirrangmat el oika el betok el chad e melim a kuohii mesaod er a Belau, a beluu er a Belau. Oi, me ng ngak a dirrek el kmal mla rrenges a betok el mondai, me ng kom el sa babilngek ngak me a President er a Senate, aki melluches el mo er ngka el chad. El diak el sebeched el melekoi kmal oberaod el tekoi le de dorred er a beluu e kede dorurt a beluu, kede mekekokid el Me aki mle soam el ungil el cheldecheduch, ng di ki silbedii e delegate otobed el uasei ka guest er a Belau. Kede mle hire er kau me a ngerang, ng di ke guest er a Belau. Kuk ngar er ngii a teletelel a guest er a Belau. Ngar er ngii a ikel sebeched el kmung me a ikel diak. Oi, me ng kmal bleketakl er a babier, me ng te betok el chad a mo lmuut a rubekul Belau, ng tokir a osengam di mla ki mo ua babier. Me ak mo becherei e ki ngar er a elected official me aki kmung, e kemiu a di mesa ka peace, e that should be enough solution el mo er tia el problem. E kid a ngar er a miscellaneous, ka bong e Delegate Otobed. Speaker, ng soak el di ungil el comment, el comment er kau. Speaker, ng kmal bleketakl sel donguiu er a tia el babilngir a rechad er a di Derengmatel. E mera el tirka show a concerns e Speaker el kirel a beluad. Speaker, me ng soak el di mo share a information el ngak a omes er ngii a sel llemeltel a media. E ngak a orrenges er a rechad el mengedecheduch e mla mesa er a newspaper a copy er a cheldechedechal a ngka kid el Mister Brooks. Me ng diak agree er ngii, Speaker, e ng di ak dirrek el oumera el uase a llemeltel a media, whether ng social me a lechub e ng newspaper, ng ngerang klel, a protected. Ak melekoi el uaisei e Moses Uludong, Mister Uludong a blechoel el mengedecheduch el protect a ikel llemeltel a media. Ng di kid sel debo er a constitution er kid er a beluu er a Belau, Speaker, ng kmal bleketakl. Ng bona fide el chad er a media. Me ng dirrek el kede nguu el mo er a Mister Brooks. Alta ng media, alta ng diak, ng diak kudengei el uase ng ngerang a urerel. Ng di lsekum ng mei a act el media, e ng kirel bona fide, meaning ngka el mera el chad er a simbung, mera el chad er a ngerang, ngar er ngii a credentials er ngii el protected, a Belau a protected by yellow journalism. Ng diak mo soad a metacherbesul tekoi me a lechub e ng cheleblad er a buai, Speaker. Me ak di mo share sei kid, Speaker, le kumerang el kmo el uase even a llemeltir a rechad er a media a ngar er ngii a guideline me a restrictions me a lechub e ng limitations el mo er ngii. Me ng ak di share aike, Speaker, e dirrek el kmal obengterir tirka el chad el mesebechakl er a beluu er a Belau. Speaker, chad er a di Derengmatel. Sulang er tia el. Sulang er tia el Speaker. Speaker, ak di, ngak a dirrek el mla chiuii tia el babilngir tirka el call el rubak er sel lolekoi er ngii a chetengakl el delegate er a Ngeremlengui. Se bridge over troubled water, di Derengmatel. Ng diak, se actually, Speaker, ng ak mera el chiliuii e kmal kora mo chemat er tirka el rubak er a mo ungil expression er tir. Ng di Speaker, ng it's a lesson for not only for mo er a ngka kid el Mister Brooks, le ngak a dirrek el interact me tirka el bebil er a rengeleked el ngar er a outside er a Belau, Speaker. Te ngar er a ngodech el beluu. E, of course, er tia el mle recent issue er a Merikel, el bla el kirel a breach er sel Capitol er a Merikel. Te ngar er ngii a rengeleked el ngar er a Merikel, express er a personal opinion er tir, el kirel a beluu er a Merikel me a lemengeteklel a beluu er a Merikel. Which is okay. Ng di, kede di ua Mister Brooks el guest er tia el beluu. Ngar er a Belau el guest. Me ng kede, a lesson el de bla de present er ngii el mo er a Mister Brooks, I hope ng tirka el ngeleked el ngar er a outside a dirrek el mo ungil omes er ngii el as a lesson for them as well. Le ng sel de guest er a beluu, e de ngar er a beluu, e ng, of course, ngar er ngii a issue er tir, me kede express a personal feeling me a opinion er kid, mo er a issue, ng diak el mo er a chad. Ng diak el oppose er a chad in person. Kede mo er a issue el dosaod er ngii. And I think that's where the issue becomes an issue. Le ng a presentation er a Mister Brooks a mlo personal, mlo mesaod er a president himself, rather than proceed on the issue itself, e mesaod er ngii. A kumdasu ng it's appropriate a issue el bla raise er ngii tirka el rubak, ng di I hope e tirke el ngeleked el kuk ngar er a outside el renges, el ues, e bo le understand el uase ng diak dosaod er a issue, me a personal, er a ta el chad, kede mesaod er a issue, me kede stick to the issue itself. Sulang er tia el Speaker. Kede mo er a Ka bong e delegate er a Ngeremlengui. Ng diak kudengei, Speaker, a delegate er a Tochobei a mekodongii a ngklek el oltelechakl er ngak er a Speaker, ng diak el ngerang, kid a meketeket a ikal tekoi er a media, ua ikel lolekoi el tekoi er a delegate er a Ngatpang. Social media me a lechub e ng ikaid el media el merael er a beluu er a Belau, Speaker. A kuk osengek er ngii e delegate er a Ngatpang a uasei tia el Belau a constitution er ngii a endorse er a siukang me a democracy. E kmal diak el, e kmal ngar er a ikel uasei ng kirel dmak el oureor. Ngak a kmal mui el oumera el uasei ngka el rubak a mera el, ngka el Mister Brooks a mera el tiluchakl a. Ng dilu kmal meklou el tekoi el mo er a president er a beluu er a Belau el kid a mle sengkio er ngii me kede react el appropriately el mo kesib a rengud er ngii le ng ak dirrek el orrenges el uasei ng ngar er ngii a rechad el mla mo threaten er ngii me a family er ngii el sorir el melemechel, kora mengelebed er ngii, te oldik er ngii, te. Engdi a kot el klou el uldesuek e floor leader me a kuk klaodengei er ngak er a teletelel a constitution er a Belau. A kumdasu e ng diak el kirel a rechad er a ngodech el beluu el mei er a Belau e mesaod er a kuk sel di experience er ngii el di tekoi er a democracy. Ng kirel ngar er ngii a siukang er a beluu er a Belau el mlodengei er a uchei er a lebengii a ngerel mesaod. Le ngak a oumera el uasei aika el tekoi er a siukang a ika kirel el blend in el obengkel a tekoi er a democracy, e tia kid a apply er ngii a tekoi er a Belau. A uchul me ng mo er ngii a nglemou, ua ika el bebil er a media, te di mo omai a bitang. E mesaod el mo diak a respect er tir er a kuk tekoi er a siukang er a Belau. Sei kid a osengek er ngii e Speaker, me ng mla mo betok el taem el uasei, te kulengit er kau el uasei ka mei bo domes er a kora tekoi er a, at least te derellii a llach er a kora ethics er a media er a Belau. Le rechad er a Merikel a, rechad er a media a mengedecheduch el kerekikl el diak el violate a ikel ethics er a media er a democracy. Ng diak kuk bo el kora engelakl e ng dirrek el sebechir el obals. E kid a medengei. Ng ngar er ngii a rechad er a llach el tia el recent el sengkio er a Merikel e te mlo engelakl, te mla disbar er tir. Me ng kired el, a kumdasu e ng ungil el llach el bo domes er ngii el uasei kede mo er a rullii a tekoi er a media er a Belau el kora delemedemek el tekoi er a media el ouchais a ungil chais er a beluu er a Belau el promote er ngii. Ikid a Speaker, miscellaneous er ngak a mesulang tia el. Ka bong e Delegate Otobed. Speaker, me a usubes er a klemeriar el reng el mengedecheduch e sel longedecheduch a Ngeremlengui me a Tochobei me a rebek el chad e ng lmuut el mekak a lmuut el kumdasu e ng ungil el uldasu el de share. Sei kid e ongidobel el tekoi er a media, Article 4 e, fundamental rights er a Constitution el ngar er a Section 2. Kmal meketeklii el uasei a kabelment a diak el bo lorrob me a lechub e lolemall er a llemeltel a expression me a lechub e ng press. Sei kid el media. Ng di ng dirrek el melemolem el kmo sei ng diak a bona fide reporter el mo rimel el ouchais el uasei ng melai a information er ngii er techang me a lechub e ng ker, a lsekum ng ngar er ngii a professional investigation. Period. Me a lsekum mo domes a Richard Brooks, e ng omdasu el uasei tia ua Merikel ng ngar er ngii a llemeltel a freedom of expression el kuk sel llecheklel a Constitution er a Merikel a kot e ng cheleuid. Ng diak a llemeltel el melub, ngak a ousbech er a word el melub, el melechudech er a ngii di el chad, whether ng president me a lechub e ng techang. Le kot a question el uasei ngkang bona fide reporter, ongerung, ng ngar er ngii a investigation el loruul er ngii me ng protected el lousbech er tia kid el llemeltel er a Constitution er a Ngatpang. Me ng yes, ak agree er a ongidobel, ng kirel mo er ngii a some kind of media guideline el protect er a rechad er a Belau el uasei a information a ngar er ngii a llemeltir el mei, ng di sel lemei e ng klemerang, reliable, credible, e diak lolechudech. A Merikel a ngar er ngii a blil a dechudech e Speaker, National Enquirer. Ng melemolem el di ngar er ngii el te ngar er ngii a rechad el sorir el omes a dechudech, ng di majority er a rechad er a Merikel a menguiu a New York Times, Chicago Tribune, e aike kid a ikel reliable information as a bona fide reporter e Speaker. Me a over a social media, ng dirrek el ngar er ngii a ikel el ua el official website er a office me a rechad me a chad. So, yes, Speaker, ak agree. Mister Brooks a mla tuchakl, ngak a kmo uasei ng mla tuchakl, ruebet er a dellas, e a Belau a deserve more, me a rechad er a Belau a deserve more than what's been published, Speaker. Di derangmat er a kmal meketeklii, ak mereng a sulir, kede mesebechakl er a rechedad me a beluad er a Belau. Ng di a smered a melemolem el open. Me mkes er kemam, lak kubemkest er kemam, e molais er kemam er a chelebulam, me a lechub e ng cheteul a blimam. Sei kid e Speaker a kudersii, e kmal mesaul er a techall. Ke mla oteklid e Delegate Otoud el mo er tiang me ng di sel part er sel babier er ngak me a President er a Senate el mo er ngike el chad a mesaod er sel ultekngel el encourage a tourist el dirrek el Belau. Sei a kmal kora mlo kuk er kemam er ngii le ng kid a oltobed a kmal betok el udoud el promote a tourism er Belau. Me a lsekum a guest er kid a me e kuk omtok er kid e mo er a simbung e omtok er a tourism er Belau, ng kired el uldesuel, ng kired el omes er ngii. Ng diak mo uaisei kid, ng di tomall aika el effort er kid me a udoud el choit e kirel a tourist er Belau. Kede ngar er a miscellaneous a lak e floor leader e de bo er a announcement. E ua el kede ngar er a announcement, ng ngar er ngii sel Presidential Communication number 55, kulengit er kemiu el bek el chad me desang. E te ask er a, ngar er ngii a Independence Day Committee er a 27 Independence Day er a October 1st. Te mla melekoi el mei el uasei ngiltii tia a ta er a chad el mo er tia el committee el represent er a House. Kora oker el deng, kumes ng di ta el redil a ngar tiang e ngar er a Health and Cultural Affairs, me ng diak mei me kulengit er kau e delegate er a Irrai me bo omtechei er a House e ngar tia el committee. Okay. Kid a mla kongei, aki mle kakelulau ngak me a delegate er a Sonsorol el uasei a lsekum ng diak el sebechel el nguu a delegate er a Irrai a kuk, me a kuk kahal e bo kulekoi er ngii. O. Pere me bong e kuk di kau el ta el redil e obengkemam e. Clerk, ko meluul a babier el mo er a ngka el uasei ng delegate er a Irrai a mo omtechei er a House. Kede short recess, e, short recess. E a kede mo, diak me. Announcement. Announcement, okay. Kede dirk mo announcement. E a lsekum ng diak e floor leader ng diak ko make a motion e de recess. So move el recess er a ongelii tia el urered el mo lmuut er a 8 o'clock er a tutau er a klukuk. Sei kid a motion e mla seconded, el recess el mo klukuk er a tutau er a 9 o'clock. Tirke el kongei me bo el uaisei el dechoi. Omtok. Ng mo uaisei.